Hello viewers, mui toma idu aro ekko judo video loi dega olungi. Karon umille video bo ektal lamba oye, senotte mui se video bo sottun guri dong. Mui toma idu aro ekko judo video loi dega olungi. Video bo judi gom lagile ekka video bo loge somar pudi takko, bappe ma vlog. Thik se guri amok pange ai gai gai manuj. Mane hottoman mane te hard work gore. Se jagat aro mane sere sere idu hoi ekko paji guro agon de ai. Hire te nanakkan jinis ton pat aji jai de bile ai de tar. Te ettoman duk gore mane se gurogune. Sur guri don hi gurogune. Ta tomare hojoli gurim. Sini no goccho. Karon tumi degor nije te hottoman haduni gore. Te emba duge duge gam pele pele te ettoman duk gore. Se jagat mane sur guri hei dilegoi, mane nijo monot o jore dile pai de ai, mane ekka monot duk lagede ai sanne gurinei. Sere sere bile goda mane mamara sakkani bojong guri don didi. Gongot do hi hi sine jebo, hi tebo, hi gom tebo sini hono no sebak do. Senotte mui tarare hojoli gurim. Please, ekkena mane sokke mane no bujine ole goccho, bujine ole goccho. Te ikko mo video bo ses oi. Mane buji parle please gurinei ekka dole, doye gurinei mane sanne ham no goccho gi ar. Te bejarabo hottoman duk gore haje tumiyo babi so. Mane umule mui je hodagan hoyong, ta hettan mane sur oi. Te mui tarare ekkan guri hombe, please hissu mone no goccho, belok, je no da sadai. Haje sen do hissu noi, mane no bujile sen do hissu noi, mane no bujinei do je obo goron. Mui nabile mui gom sudangotte seno noi. Muiyo jo no bujonge lokke sanne phol mul gulo guli muiyo jo sanne, sanne sur gocchong. Sini do baje no bujile hissu noi. Te bujinei gorile ekkan, no bujinei gorile sen judo. Senottei buji bujui mane no goranagan better de ai. Muiyo na, mui gom olangotte sen do noi. Mui do sigon thakke mui jelokkene sigon elung ai, no bujong. Selokkene muiyo dok, muiyo gocchong. Mane no gorong, no hongor mui, muiyo gocchong. Senotte sen hissu noi. Obujuno thakke do sen hissu noi. Mane buji buji gorle sen ekka no sajede ai. Senotte mui tarare hojoli gurim be olode more bejar nei hebatte ei video bo dele. Mui tarare sen ektal hojoli gurim. Please, ekka bejar no peyo. Mo video bo judi toma mobile-ot show olegi, hissu mone no goccho. Muiyo gocchong sini. Te ekko mui babi paronge ai. No, mui ei age babi no paronge lokke do muiyo gocchong. Senotte mui ekko buji bujoi sini totally no gorong ar mui manjo jinis suddo at di no dong ar. Belok, please ekka doye gurinei hojoli gurim. Mane more hissu mone no goccho, mui tomare je emule je hedo bebare hoyong. Mane tumi nole nije nije babi so na bap belok. Mane no bujile sen judo, buji buji gurile sen judo. Mane obujuno thakke je obok mane sini guri jeyon mone goronge muiyo. Karon muiyo lab peyong sanne, muiyo obujuno thakke mane sanne doronor paji gocchong hombe ai. Senotte buji bujui mane sini no gorana ai. Te sumigunot hi hujer hijeni? Indi sumi saragunot. Ba, hoda, hodabo. Ekdom sadeyo dol. Te, obon, sigun hi hujotte? He? Ni ajjar lombe bana. Ajjar lombe de. Igun hi hujotte bon? Ei igun hi hujile de sigun? Aro huji docche? Oh. Tumi se paro, mambaragun. Mambaragun dotton tar aro. Iben goda indi hodabo full mammara. mara hodabo. Ebettun aji jaide ai. Igun olode hobi. Goda puro purodon de hobigun. Te bap-bei ma-bon lok, mui murichun ajjar loyong. 1 kg 160, ajjaro dam 80 tenga. Mui ikkunu gorot jangor loi, murichun loi loi. Hojoli guri video bo loge somar pudi dibatte. Te hamakkai judi jat peyo ijebe mane toma guro bhei bore support guriba bilinei mor ei jagan thebo. Te aro video bo share guri do, aro jane manje degong para. Mui tomare ei hojoligan gorilung. Olode somaje. Te belle ole continue gam egi, gam pelai. Tumi sei paror viewers, ibe olode amar Kolasuri adamor football field-o. Ekka comment gurinei janeyo. Jal lager ibe amar Kolasuri adamor football field-o. Ekka hamakkai comment gurinei janeyo, jal lager. Aram obo na no obo? Hojoli gurim dear viewers, video bo loge somar guri dibatte ar video bo judi hamakkai gom lagile like, comment, share and subscribe guri dibatte. Sorry, follow guri diba de ai channel bo, subscribe. Acha bol, hudu jatte? Hudu jatte? Eh? Ida? To sendelani? To sendelani ujo to? Ei, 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 ai, hindi. Ei, ei, ei. Hoi, sabo na? Te, viewers, mui ekko gadong loi. Hojoli guri video bo loge somar guri dibatte. Aro ganga gottam. Te ami ekko ugule jer, gattan bej pul hene ami ugule gadibongoi ekko. Asi do ektal horoli ude na. O, horoli ude o so. Ado, borbad, borbad gocchon, gabu, sej gocchon, hakke. War, to sor guri urane ase. Kolego risk age. Ei, ibe ole London-o bridge-o. Abe to goda bandung pojjo. Mei. Te, ei huledittun olode Ama hule view bo. So, bap-bei ma-bon lok, henjan lage ekka comment guri janeyo. Ubon ole, uguredi siyen ole Golasuri ani, iben olode ama hule bej hadak hadikke de. Idu damlu gada ecche, damlu gattanot. Ibe olode ama mulomu. Se paror tumi ekka comment-odi janeyo, gecche guri mulomu dokke oi na noi. Te ibe olode Motinor second copy bu. Te bile Motino dokke de somajje honi honde. Ekka mon dega na bai. Oi na noi, comment guri jani deng male. Tara ara bile dibe ore ek dokke degon de. Ujjolo dokke de bile. Oi na noi, tara ekka comment guri janiyo. Te guys, tumi se paror, mui ole gadi pureyong, tara ejo gadi no puron. Tara gadi purele te bekkune sumra sumri jebon, te bolok. Ecche dinno vlog olode dur doge. Hamakkai judi video bo gom lagile share guri do, follow goccho aro comment goccho. Video bo hanne lagilo tomar comment gurinei ekka janeyo. Te iddur onei vlog-ko ebet thum gurim de ai.